UMN Studio Channel. To you, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Halo badminton lovers. Pebulu tangkis Indonesia Kevin Sanjaya Sukamulyo dan kekasihnya Valencia Tanusudipyo kembali jadi sorotan. Kevin Sanjaya Sukamulyo dan Valencia Tanusudipyo merupakan pasangan kekasih yang makin menunjukkan keseriusan hubungan mereka. Kerap dipamerkan kebersamaan Kevin Sanjaya Sukamulyo dengan Valencia Tanusudipyo yang dinilai cocok dan serasi. Kevin Sanjaya Sukamulyo merupakan atlet bulu tangkis ganda putra Indonesia berpasangan dengan Marcus Fernaldi Gideon. Pemilik julukan Minions ini menempati posisi ganda putra nomor 1 dunia. Hal ini sangat membanggakan. Sementara Valencia Tanusudipyo ialah bos media terkenal sekaligus anak dari Harry Tanusudipyo. Kevin Sanjaya Sukamulyo dan Valencia Tanusudipyo kini seolah tidak malu lagi menempatkan kebersamaan mereka. Bahkan, Kevin Sanjaya Sukamulyo kerap tertangkap kamera bersama dengan keluarga Valencia Tanusudipyo tersebut. Di antaranya, baru-baru ini Kevin Sanjaya Sukamulyo tertangkap kamera bersama dengan keluarga Valencia Tanusudipyo di ulang tahun Jessica Tanusudipyo. Berikut disajikan Kevin Sanjaya mesra dengan keluarga Valencia Tanusudipyo di ulang tahun Jessica. Kevin Sanjaya Sukamulyo tertangkap kamera bersama dengan keluarga Valencia Tanusudipyo di ulang tahun Jessica Tanusudipyo. Hal tersebut diketahui dari unggahan Instagram @valencia_fanbase sebagaimana dikutip halayot.com pada Senin 20 Juni 2022, berikut potretnya. Unggahan tersebut mendapat berbagai komentar netizen. Di antaranya, ada yang bilang begini kepada Kevin Sanjaya Sukamulyo. Netizen berkata kalau Kevin Sanjaya Sukamulyo berada di keluarga yang tepat. Menurutnya, keluarga Valencia Tanusudipyo benar-benar menerima keberadaan kekasihnya. Adem lihat keluarga ini, ideal banget. Dan kamu, Kevin, berada di keluarga yang tepat, Vin. Benar-benar sangat diterima, udah kayak anak sendiri. Wajah Kevin cocok jadi anaknya Pak Harry Tanu, kata netizen. Demikian pembahasan kali ini tentang Kevin Sanjaya Sukamulyo dan Valencia Tanusudipyo. Semoga terhibur.